Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 8. Amamantar, mokambu, mokambu. Pe kuñakarai omokambu imemby. Pe kuñakarai omokambu imemby. Esa señora le da de amamantar a su hijo. Dos amanecer ko'ẽ, ko'ẽ. Pe karai iko'ẽ isy rógape. Pe karai iko'ẽ isy rógape. Ese señor amaneció en la casa de su mamá. Número 3. Amargo. Ro, ro. Pe tembi'u ome'ẽva chéve iro. Pe tembi'u ome'ẽva chéve iro. Esa comida que me dio era amargo. Número 4. Amarillo. Sa'yju, sa'yju. Che koty opintami sa'yjúpe. Pe koty opintami sa'yjúpe. Mi pieza le pintaron un poco de amarillo. Mi pieza le pintaron un poco de amarillo. Mucha suerte con la pronunciación.